Nyoe ibu bapak malam nyoe lôn tuan meulakée meuah. Mungkin hana lôn tuan sampaikan nibak panitia, terutama sekali abang-abang lôn. Malam nyoe hana lôn tuan sampaikan lé tentang masalah Isra wal Mi'raj. Pakon keu jeuet meunan? Karena beuklam ban lheueh acara tanyoe di Blangkong. Teurak cit. Man beda sagai malam nyoe hana apa. Beuklam na kanoe apam tanyoe di. Meunyoe ka na idéh keu pui nyoe lom. Meunyoe ka sabe-sabe ngon nyan kon hai tapajoh cit. Bungut cit tanyoe. Namun, pada malam yang mulia nyoe ibu bapak, dalam watée yang singkat nyoe, lôn tuan ingin menyampaikan satu cerita, satu sejarah yang mudah-mudahan nyoe jeuet keu iktibar dan gambaran bagi geutanyoe untuk menjadi umat Nabi Muhammad yang lebih baik di masa yang akan datang. Satu cerita yang menjadi tamsilan bagi kehidupan geutanyoe sidroe hamba Allah, tahudép di dalam dunia nyoe sampai ketika kembali ke alam barzakh, tempat transitnya kita dan tahu alam akhirat. Ibu bapak dan tuan dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan ya, kita mencerita lebih u. Kita bercerita dulu sedikit, dan cerita inilah yang akan menjadi tamsilan bagi kita nantinya di ujung pembahasan kita. Dulu, nyoe dilée. Dulu, nyoe ulang-ulang kaji cit malam nyoe. Sebab meunoe kakak ibu lôn tuan ban bandum ya. Terkadang ka lheueh pernah kadang bu bapak deungoe bak YouTube-YouTube atau bak TikTok-TikTok atau bak live-live streaming awak nyoe, live streaming. Jadi nyoe mudah-mudahan jeuet keu ulang kaji cit. Dulu, nyoe dulu dah, dilée. Ada seorang pemuda yang begitu taat kepada Allah dan patuh kepada kedua orang tuanya. Ni Bapak ya. Na sidroe aneuk muda yang begitu taat kepada Allah dan patuh kepada kedua orang tuanya. Anak yang seperti inilah harapan bagi setiap kita orang tua. Bandum tanyoe ibu bapak berharap dak jeuet amanah berupa anak yang telah Allah titipkan kepada kita ini berupa anak, yaitu lagée pemuda nyoe bunoe taat kepada Allah dan patuh kepada kedua orang tua. Menjadi penentram jiwa bagi geutanyoe sidroe ureuëng cit. Bahkan bukan cukup hanya kita mendidik. Tanyoe tameudoa kadang-kadang di rumoh agar supaya anak kita itu menjadi anak yang saleh dan yang salehah. Tameudoa, tameulakée bak Allah dak jeuet aneuk tanyoe beujeuet keu ureuëng, beujeuet keu aneuk yang memang patuh kepada geutanyoe dan taat kepada Tuhan. Hék di rumoh kadang bak masjid juga kita melakukan doa demikian bersama imam-imam kita. Juga di meunasah bersama teungku imum geutanyoe. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Nyoe doa yang sering kita baca, yang di mana setelah doa ini akan kita tutup nanti dengan Rabbana atina fid dunya hasanah. Payah tuwoe tanyoe doa nyoe Bapak dan Tuan bandum. Rabbana hab lana min azwajina. Ya Allah, berikanlah kepada kami seorang suami. Nyoe bila tanyoe inong, berikan kepada kami suami, berikan kepada kami istri bagi kita laki-laki, dan keturunan, qurrata a'yun, penyejuk jiwa, penentram batin bagi kami, ya Allah. Ni permohonan tanyoe. Ya Allah, neupeujeuet lakoe kamoe, ya Allah. Neujok keu kamoe lakoe yang itu lakoe yang penentram jiwa bagi kamoe. Lakoe di mana lakoe nyoe jeuet keu imum yang selalu bertanggung jawab untuk membimbing kami makmumnya untuk sampai kepada keridaan-Mu, ya Allah. Dan tanyoe lakoe nyan cit tameulakée, "Ya Allah, berikan kepada kami istri, atau meunyoe ka na inong, jadikan istri kami, ya Allah, yaitu istri sebagai makmum yang setia, yang senantiasa selalu mau mengikuti kami untuk kami bimbing dia sampai kepada keridaan-Mu." Nyoe kon nyoe tameulakée sabe, nyoe sigohlom troh bak aneuk ilée. Tanyoe ibu bapak droe ban bandum tameulakée nyoe, terutama kakak. Nyoe lakoe tanyoe adak jeuet beujeuet keu imum yang senantiasa selalu sayang kepada kita. Bukan suami yang selalu membentak kita di rumah. Dak jeuet bék na lakoe tanyoe nyan jeuet keu ureuëng nyang seulalu geuipoh geupoh tanyoe di rumoh. Nyoe nyang harapan tanyoe. Suami yang lemah lembut ketika menasihati. Meunyoe hana tungang tanyoe. Di meunyoe tungang tanyoe hana bisa ngon lemah lembut. Jadi lagée teuceurita malam nyan, iji na kadang-kadang meu'en jeuntet baru sadar. Na kadang-kadang meu'en bri mata ngon bri mata kaseb. Namun walau demikian, seorang suami yang menjadi imam yang bertanggung jawab membimbing kita bukan saja di dalam hal beribadah, bahkan di dalam kita sehari-hari dia juga membimbing kita untuk menjadi istri yang salehah. Nyan makanya ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mandum tanyoe inong berharap demikian. Semua perempuan itu ingin menikah dengan seorang perempuan mendambakan kebahagiaan berkeluarga dunia dan akhirat. Namun kenapa kadang sithon dua thon tanyoe meukeluarga, keluarga kita centang perenang, taleuek teumaleuek, paké mupaké sabe-sabe tanyoe. Kenapa? Karena imam yang kita dapatkan tidak bisa kita jadikan sebagai imam adanya. Biôk salap tanyoe. Biôk kadang rayeuk su tanyoe. Meunyoe model nyoe imum, paki tunggu, saba mantong awak nyoe ka nasib tanyoe. Dak tamita laén dak nyan cit meuteumé. Model nyan cit. Dan tanyoe bapak juga demikian, abang lôn tuan ban bandum adék. Kita berharap istri, istri yang menjadi makmum, makmum yang setia selalu mau mengikuti imamnya untuk kita bimbing mereka. Istri yang salehah. Tapi perlu kita tahu, abang lôn tuan ban bandum kakak. Yang terutama tanyoe yang agam. Tanyoe ibu bapak, terutama tanyoe yang agam adék, istri yang salehah itu bukan dicari, dibentuk. Istri yang salehah itu bukan dicari, dibina. Hana musti aneuk dayah peurumoh tanyoe beujeuet keu istri yang salehah. Betapa banyak istri orang-orang itu yang berasal dari dayah, dua lhèe thon lheueh meukawen ngon agam nyan, kemudian suami tak bisa membina, akhirnya jilbab hana pakai lé, ujoe kalon. Padahal dasar daripada istrinya itu dalam dayah. Lhèe thon peuet thon lheueh nyan ka pakai daster. Limong thon nam thon lheueh nyan teubiet u keudè hana lé jilbab. Tujoh thon lheueh nyan ngon bajèe éh ibu-ibu itu jeuet teubiet. Tapi betapa banyak yang istri kita itu berasal dari sekolahan, kadang hana sikula, karena pandai suaminya dalam mendidik, namun ketika itu istrinya pakai cadar, jilbab hana teubuka, dan ho geujak teututup aurat. Kenapa? Karena suami pandai dalam membina istrinya untuk menjadi istri yang salehah. Salehnya seorang istri, salehahnya seorang istri tergantung bagaimana keadaan suami membinanya. Nyoe abang tuan ban bandum. Tapi perlu kita tahu juga dan kita ingat, walaupun inong tanyoe membuka aurat, inong tanyoe nyang tukang peubuet, namun nyoe tanggong jaweueb tanyoe singoh di pengadilan Allah Subhanahu wa Taala. Dosa dia membuka aurat, dia yang menanggung. Namun kewajiban tanyoe sebagai seorang suami akan geulakèe singoh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Setiap kamu itu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Seorang suami, pemimpin bagi istri-istri mereka. Seorang ayah, pemimpin bagi anak-anak mereka. Yang kita pimpin akan kita pertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah. Walaupun tanyoe le ibadah, bang. Walaupun kita banyak iktikaf di masjid, Bapak, kalau inong tapeudiyeu bermaksiat kepada Allah, han lheueh tanyoe di pengadilan Allah singoh di uroe kiamat. Han lheueh. Bèk tapike ka geutimang tanyoe lé malaikat. Pulan bin pulen dari rukoh ék keunoe. Kon ka ék. Meunan geutimang lé malaikat brat blah neun biôk. Tamong dalam surga, apakah kita akan selamat? Belum tentu. Bagaimana keadaan istri kita di belakang nantinya? Meunan ék inong tanyoe. Geutimang lé malaikat, jitron blah wie jak bak tanoh. Oh mak. Anco dak buet macé-macé. Umpama lagèe nyan. Biôk malaikat. Mayang na, gogo na, sigogo aneuk. Puasa, kalau na ureueng rumoh geupuasa, malaikat kau hana meubuka, ro-ro lôn inan na turi pun. Tôm aurat, gampông lôn su uang malaikat. Dalam gampông lôn daerah perkotaan malaikat. Hana meungieng-ngieng kamoe tôm aurat. Lagèe biasa. Oh, meunyoe lagèe nyoe macé, hana selesai buet nyoe. Jadi kiban cit malaikat, macet keudeh. Malaikat, pulang. Hari ini saya akan menuntut keadilan. Keadilan peue? Saya tahu dulu waktu di dunia banyak pengadilan, tapi sedikit kami mendapatkan keadilan. Pengadilan rata sagoe malaikat, namun keadilan itu selalu memihak. Dan saya tahu dan yakin bahwa ini pengadilan Allah yang menghukum begitu adil, walaupun kesalahannya sebesar biji zarah. Jadi, lôn hana sôk jilbab malaikat. Lôn hana seumayang, wahai malaikat Allah. Suamiku tak pernah memerintahkan hal itu kepadaku. Setelah dia mengambil kewajiban ayahku terhadap diriku, setelah akad nikah, qabiltu nikahaha bimahrin al-mazkur hala, lôn teurimong nikah aneuk bapak pulan ngon jeulamé sekian manyameue tunai sah, sah, lheueh nyan jih jih lôn ilôn. Ih, ibadah yang selalu dia berusaha untuk membahagiakanku. Ipeudong rumoh keu lôn, bloe bajée nyan ona keu lôn, imita moto na keu lôn, bloe Honda na cit keu lôn, bloe mainan na cit keu lôn, kemudian lheueh nyan. Namun di bidang perintah Allah, malaikat, dia tak pernah mendidikku. Ma nyang toh lakoe macik, ye nyang teungoh meutapih-tapih keuneuk tamong syeuruga. Tanyoe teungoh santai, tanyoe ka lapang teungoh. Kheun malaikat, "Bang, bang, bang, bang," na lé. Balik, kalon. Bang kalon lé, nyoe oi inong bang. Meunurot keu ribu nyoe malaikat. Kita sementara anak dan istri kita di rumah masih bermaksiat kepada Allah. Rayeuk beban dan kewajiban tanyoe lakoe, Pak. Maka jikalau ureueng inong mangat tamong syeuruga, lapang awak nyoe, mudah awak nyoe. Lôn keudeh, bro. Mai lôn na paki cit inoe. Paki-paki nyang gét ju inan. Ma ai, kumayang. Mai tanyoe. Lôn laén. Pakon laén? Lôn hana kuseumayang, hana meudesya kah. Meunyoe kah meutamah lôn. Wajéb peugah. Dan tanyoe bang, walaupun hana taseumayang bang, hana taseumayang bang Haji, wajéb tam ureueng nyang larang orang lain untuk meninggalkan maksiat. Bèk tapike tanyoe ka maksiat hana hak lé tanyoe amar ma'ruf nahi mungkar. Mantong na keuwajib Yue piôh juga. Yue piôh, bèk yue pakat, bèk pakat. Piôh kah? Mai kah? Lôn laén. Ma peue laén? Ikah na inong. Lôn hana inong, hana peue kupike. Ikah leubeh ka kajok péng keu inong keu aneuk, keu aneuk ngomong, lôn laén, lôn kawai meucre nyan. Nyang geutanyoe na katam. Na. Ikah ka meu'en, ilôn kumeu'en jih. Nyan. Jadi sebaiknya bila ka tatam ureueng laén, nyoe ngon tanyoe bèk Bagaimana cara membentuk istri yang saleh, yang salehah. Iya nyan. Kemudian, "Wa zurriyatina qurrata a'yun." Berikan kami ke tanyoe inan. Tanyoe aneuk tanyoe woe bandum, ban bandum kadang tajok bak kuliah, hana tajok bak dayah. Bak kuliah hana masalah. Ya kan? Berulang kali tuan sampai pesantren bèk kamoe merasa lebih daripada aneuk kuliah. Dan tanyoe aneuk kuliah dek jangan merasa lebih kalian daripada kami anak dayah. Kemudian juga demikian, meunyoe tanyoe tawoe Cok nyoe iji, oh, keu ibu kitab lôn hana kubeuet kitab lôn, roh nyan kumeungon. Bèk lagèe nyan, beusama tanyoe. Sama. Sebab bidang agama, meuninggai ureueng kiban tapeumanoe, main culok-culok na mayat lam bak ie. Ya kan? Kita butuh. Satu sisi kalian butuh mantong ju lam nyan jeuet. Tapi watèe kalon lé aneuk ita peulaku ayah lagèe nyan, seunang até. Tanyoe donya ipeumanoe donya nyan. Mang jeuet tacok jeuet. Niet lagèe nyan han ta-asah barang. Kena adab. Ya kan? Nyang tukang seumeubeuet untuk aneuk TPA, nyang tukang tukang pasang infus watèe ureueng sakét. Meunyoe hana perawat, kamoe teungku tukang pasang infus, ék seulamat ureueng sakét. Watèe culok bak beutih. Lalu meuninggai ureueng sakét karena jarum infus, ha. Peureulèe kalian Maka di ketika tanyoe meurumpok lagèe nyoe di lôn tuan ban bandum ya, tanyoe na ngon aneuk beuet dan aneuk beuet na ngon aneuk kuliah, jangan saling merendahkan. Kiban cit, meurunoe, tanyoe nyang kuliah gohlom jeuet masalah seumayang meurunoe bak ngon tanyoe. Kamoe nyang hana jeuet matik-matik meurunoe bak awak nyoe. Lagèe nyan, supaya saling membutuhkan kita di kampung halaman. Majelis taklim, watèe-watèe libur meutuwah, kah jak beuet bak pesantren pulan. Watèe-watèe hana beulajar kah, kah tanyong-tanyong bak ngon-ngon kah, nyang teungku-teungku, supaya jeuet gata neuk, supaya seulamat mak ngon ayah singoh teuntang fardhu ain nyang geupeuwajéb lé Allah bak mak ngon ayah untuk peurunoe gata. Geuh nyan. Sabab nyoe bang, ileumèe seumayang tapeurunoe bak aneuk fardhu ain ateueh ureueng chik. Di ketika Maka adik-adik lôn nyang kuliah-kuliah dek, adik-adik lôn nyang mantong-mantong kuliah jinoe dek, apabila ada masa luang kalian libur, datang kalian ke majelis taklim, datang kalian kepada ustaz-ustaz, datang kalian kepada teungku-teungku untuk meurunoe ayat seumayang, secara tidak langsung kalian ketika itu sedang berbakti kepada kedua orang tua kalian untuk membebaskan mereka daripada tanggung jawab. Sebab pakon, di dalam saboh gampông nyoe untuk jeuet keu sidroe perawat nyan fardhu kifayah. Meunyoe kana sidroe lam gampông, ya, meunyoe kana sidroe lam gampông nyang ka carông jeuet keu perawat, jeuet keu perawat, nyan ban saboh Nyoe lam saboh gampông beuna sidroe. Meunan jih nyan fardu kifayah. Ureueng meuraja nyan jih, nyan ureueng meuraja. Namanya gimana? Hanya teumapée kalau kamoe idéh kemudian hanya meurampok untuk puah-puah. Nyan. Tidak suku masuk nak tengok. Nyan hana meuraja ha teungku, nyang hana, hana aju, nyang meuraja, meuraja aju. Jih nyan jih. Tanyoe nyang meuraja, meuraja aju, nyang jak beutôi. Ho yakin nyang kenyang nyang puléh. Ubat sakét gigoe kon si macam. Kon si macam ubat sakét gigoe. Le dah aneuk batée na igiléng pasoe lagée yakin puléh. Gob nyang hana yakin, i baterai di ro keunan han puléh. Geuh nyan. Dibayangin, no, bang, yakin. Kejadian malam nyoe mendadak, tajauh-jauh hari dilée karena perencanaan, kemudian karena ada kesalahan teknis biuk mantong. Hana that, tapi acara tanyoe jadeh malam nyoe. Aneuk muda bunoe, di ketika dia berusia Geumarit ngon mak, sabab aneuk nyoe ucé ngon mak. Meunyoe masalah meukawen bak mak takheun, hana peue bak ayah tanyoe, paleuet ipeudeuh. Peulom nyoe gohlom trok watée, umu 23. Nyoe, dek, sikrek jih geumarit mak tanyoe, teuhadé yah tanyoe. Cit ka lagée nyan. Kamoe kakak yo gawak nyoe seubeutôi, mandeuh ngo garang kamoe. Tamong keunoe, tanyoe sidroe peumimpin, nyoe ka pinah keunoe, nyoe ka pinah keunoe, nyoe ka pinah keunoe, nyang nyoe ka punduk keudeh. Ka lagée nyan? Ngon inong tanyoe ujoe ka lagée nyan? Dandim tanyoe, kodim tanyoe, kapolsek tanyoe, meunyoe ngon inong, meunyoe i dua. Inong cit ujoe. Trok u rumoh, nyoe ka tagun, nyoe ka mantap, kemudian nyoe ka coh, nyoe ka jijik. Beulangong ateueh muka tanyoe, i. Ujoe keutée, han tateujeuet. Ka naseb tanyoe agam. Kon awak nyoe dong lôn lagée nyan cit. Ama tanyoe, cit ka posisi tanyoe. Betapa banyak seorang suami terjerumus ke dalam maksiat. Kalau hana hati-hati, demi bék jeuet meuhok inong tanyoe bak tanyoe. Ya, perhati ya. Berbohong kita di luar sana demi istri kita tidak marah kepada kita. Ramé kamoe lakoe nyang musuh. Mak Batak mah. Mana dek tunggu abang? Kedai ni bang. Sherlock satu, Sherlock. Kirim. Teubiet. Tat jinoe. Nyan watée tabaca nyan ka han tuoh lé pikeran nyoe. Sapeue kon na, kupi-kupi tabeuet. Dak keudeh nyang teungoh meurumpok ngon siat. Ka treb hana meurumpok, teungoh duek ngon siat. Yakin ya, wah. Tapeungeut na. Bang dek, wah, Nabi tatek trép dek, bu. Kon peulaén dah bang aneuk kurang sehat. Bak kamoe agam. Memang pengaruh tak meuhop inong bak lakoe, ha? Pengaruh tak? Kamoe lakoe nyoe kakak, nyoe lakée meuah bang, lakée meuah kakak, lakée meuah ibu babang, ayo. Nyoe tabuka ju rahsia nyoe malam nyoe dah cit ka. Sapeue kon na? Dak awak nyoe boh kupi umpama jih kan, nyoe boh kupi hana awak nyoe marit, walaupun tem awak nyoe boh kupi hana nyoe kupi ya. Oh, biar. Tidak kalon bagi kalon ho lain. Walaupun habéh. Maka sering saya sampaikan, keberhasilan seorang suami di tempat pekerjaannya, keberhasilan seorang suami dalam bisnisnya, itu tergantung bagaimana cara di istri melepaskan suaminya ketika seorang suami itu pergi bekerja. Ina ji, kalau tenang batin kamoe kerja, insya Allah, peue mantong nyang kamoe peubuet akan mangat. Tapi kalau batin kamoe hana tenang, awak nyoe peuleueh boh lakée nan droe laju. Tincu babah lagée babah baneng. Nyan walaupun kami seorang pengajar, dosen kami, atau siapakah kami yang bekerja, tak semangat kami dalam bekerja ketika itu. Hanya sidroe dosen, kita seorang guru. Meunyoe tateubiet beungoh dari rumoh, babah inong lagée babah cacak mingkaruang ya, cacak mingkaruang. Peue nan ya? Uleue sarong, tincu keu lagée cacak kubin. Gini. Kita marit ikalon ho laén. Ndak semangat kita sampai ke kampus nanti ke tempat belajar. Nyan hana mangat ah. Teumuli dan nyan mendikti dan nyan oleh-oleh kon pikiran kita nyoe. Ndak mangat. Tapi ketika kalian itu enak-enak melepaskan kami dengan senyuman di pagi hari, oh ya Allah, semangat kamoe keureuja. Jatah woe poh 10, poh 12, nan duek nan mangat. Tuwoe kamoe keuhai, tuwoe kamoe keuhai. Kamoe tupah seumula meunyoe timang cara awak nyoe peuleueh kamoe seumangat, tapi kalau tincu babah laén kamoe lam-lam. Kadang-kadang bijéh han kon ukeue u barôh pucôk, u barôh kamoe pula kayue, watèe pucôk, iya na sadar kamoe, na mangat. Tapi kalau seumangat, mangat cara awak nyoe peuleueh, seunyum kalian. Watèe kamoe teubiet hana tuwoe awak nyoe jok ie, nyoe ayah, teuk mé, teuk grah-grah tanyoe teuk. Tanyoe ilap lambung lagèe ureueng nyan, nyoe mé ie. Nyan trok u keudè, seumangat kamoe seumula. Ateueh-ateueh ateueh. Hana kamoe teuh, ya seumangat. Makanya ibu-ibu dan bandum, berusahalah. Walaupun beungoh malam bleuh tamupake, berusahalah senyum ketika kami di pagi hari ingin pergi bekerja. Berusahalah untuk tersenyum. Geuh nyan, usaha supaya lapang até kamoe. Dak awak nyoe meuhok-meuhok bak kamoe that sama cit. Lakoe awak nyoe cit. Ya até kamoe woe lagèe nyan cit enteuk. Hana mubah pih lagèe biasa cit. Jadi lebih baik ya, lupakan kesalahannya sebentar agar kita bisa tersenyum. Meunyoe lakoe meuhok bak inong kiban teungku, jarang itu terjadi. Jarang. Lam 1002, peue jareueng teungku lakoe lôn rab tiep uroe tincu babah hai bak lôn. Nyan kiban teungku. Meunyoe lakoe tanyoe tincu babah bèk tapeduli. Bèk peduli. Nyan walaupun tincu hana mangat até nya. Kiban nyoe. Ya, peduli, boh kupi, boh ju, buduk, buduk, boh ju, kemudian, ayo, orang kamar tanyoe, bantu, laén, hidup, baki hidup sidroe je nan. Jadi, biasa meunyoe ureueng tincu-tincu babah, ha, tinggai sidroe. Na teutem peungon. Sakét, bagah beungèh, nyan cit mulat ju inan. Ubat-ubat na teutem cok. Ya. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah nyan. Mintalah seorang pemuda ini kepada istrinya, kepada ibunya, "Mak, sebenarnya sudah jatah rasanya, ka jeuet rasa jih ibu bapak ibu, lôn nyoe untuk menikah, membina satu rumah tangga." Padit umu kah meutuah? Umu lôn leubeh kureueng mak, nyoe karap itamong 30. Dak meu-20 uroe, 30 uroe teuk ka itamong 30 mak. Oh, nyang ka beutôi ka jeuet meutuah. Malam nyan diceritakan juga kepada ayahnya oleh ibunya. Aneuk watèe nyan hana peugah sapeue lé bak ayah. Kemudian ayah juga menyetujui pendapat daripada seorang ibu. Dan akhirnya keesokan harinya ditanyakan kepada anaknya, "Nak, meunyoe oh tameukawen meutuah, apa sudah ada perempuan yang menjadi yang harapanmu untuk menjadi istrimu, Nak?" "Kana, Mak, kana, Ayah. Aneuk si Pulan, tinggai di gampông Pulan." Gét meutuah. Kemudian datanglah wali laki-laki ini untuk meminang, mengkhitbah, yaitu meminang kepada wali, bak wali ureuëng inong nyoe bunoe. Alhamdulillah, ketika itu pinangan daripada pemuda ini diterima baik oleh wali daripada blah dara barô watée nyan blah inong. Jadi, watée nyan ibu bapak peuteuntée akad nikah, ketika hari yang telah disampaikan, ditentukan itu sampai, masa disepakati itu datang, bak watée nyan ibu bapak, terjadilah akad nikah di antara seorang laki-laki yang saleh dengan seorang perempuan yang salehah. Geuh nyan, ka meukawen. Jadi ka meukawen nyoe bunoe kon tinggai rumoh mertua, rumoh mak tuan. Maka adat tinggai rumoh mak tuan. Kebetulan, kebetulan ayah daripada linto nyoe orang kaya. Dia orang kaya. Ya? Jadi sigohlom geupeukawen aneuk nyoe, ternyata diam-diam ayah ini sudah membuat satu rumah untuk anak tercintanya ini. Ka geupeudong saboh rumoh untuk dia didik anaknya bisa hidup mandiri di masa yang akan datang. Nyoe umpama lagée nyoe, nyoe di rukoh moh rumoh ayah, dipeugok rumoh umpama jih di daerah Kaju lah, pat lah, pokok jiôh bacut. Nah, ya. Jadi sibuleuen setelah melangsungkan akad nikah, 1 bulan setelah pernikahan, tinggai di rumoh mak tuan, akhirnya seorang ayah tadi memesan anaknya untuk membawa pulang istrinya ke rumah orang tua laki-laki ini. "Nak," "Na lôn tuan, Ayah." "Malam singoh kapuwoe inong kah sigoe keunoe u rumoh. Na peue keuneuk yah peugah?" "Gét, Ayah." Duduklah ketika itu. Woe, duek, mak, ayah, linto, inong. Nyoe lagée nyoe meutuwah. Terutama payah lôn peuingat bak gata ilée, wahai aneuk lôn tuan nyang dara barô. Nyoe bak inong ilée. Sabab nyoe teuk bék salah paham gata. Nyoe kon makna jih lôn peugah malam nyoe nyoe untuk supaya aneuk ayah nyang linto nyoe bék hanjeuet leubeh kureueng ngon ayah gata, kon. Tapi peucit, nyoe malam nyoe peureulée awak nyoe teupeue. Gata linto aneuk ayah, gata dara barô juga aneuk ayah. Bandua awak nyoe sama, hana beda meubiôk bak ayah. Nyoe dak jeuet, nyoe beugét-gét that awak nyoe ingat. Jinoe ka lheueh yah peugöt rumoh saboh idéh di Kaju. Umpama, di Kaju, dapat Kaju hom, pokok Kaju ilée. Tatunyok ju ateueh ilée. Ho, rot-rot deh. Idéh di Kaju neuk ka lheueh yah peugöt rumoh saboh. Nyan rumoh nyoe yah jok keu awak nyoe dua. Bukon keu linto, bukon keu dara barô, tapi keu awak nyoe dua. Keu awak nyoe dua. Lakée izin Teungku Linto bak ayah dan mertua gata, ibu mertuamu untuk pindah ke rumah itu. Nyoe dara barô beuingat, kon lôn yue minah, yah yue minah awak nyoe dari rumoh, rumoh gata meutuwah hanjeuet aneuk ayah leubeh kureueng ngon ayah ngon mak gata kon. Tapi peucit, lôn ingin mendidik awak nyoe supaya kalian bisa hidup mandiri di masa yang akan datang. Jangan berharap kepada orang tua. Meunyoe mantong udeb ayah oke hana masalah, teukeudi yah singoh hana lé. Mak gata ka teukeudi paneuk umu, yah ngon mak gata juga meninggai. Kepada siapa kalian nanti akan mengadu kalau tidak ada persiapan hidup mandiri kalian sebelum hari itu tiba? Nyoe jinoe mantong dua, singoh kadang na raseuki jeuet lé, na aneuk sidroe, kadang na raseuki lom na peuet, kadang le raseuki limong, singoh kadang raseuki le meutamah-tamah, kadang ka 12 rumoh nyang baru jok pimpet. Ngon tutu aneuk, ngon pimpet aneuk pat cok singoh, maka belajarlah mandiri. Gét ayah, keu lé dara barô. Nyan malam singoh ujoe marit ngon mak tuan ngon ayah tuan gata. Gét. Akhirnya malam besok duduk. Aneuk, mak. Gét nyoe mak, kon malam baroe na geuwoe lé ayah keudeh, kemudian kamoe kon ka geujok rumoh saboh lé ayah di Kaju. Peugah lé ayah geuyue minah keudeh, kon makna jih ayah geuyue minah nyoe hanjeuet leubeh kureueng kamoe. Berhasil kamoe woe lom. Nyang kurang teuntée cit, oh, laén dak keadaan. Singoh meunyoe teukeudi singoh mak hana bisa kamoe udeb idéh mak, bék mak tôb pintoe kamoe, oh kamoe woe. Hana beungoh kadang cot uroe, hana cot uroe kadang seupôt, kadang cit teungoh malam, kadang suboh kamoe woe. Ngon teuntée. Untuk persiapan, tunggu linto. Nyoe kamoe mantong dua, jinoe kadang singoh na lé. Ayah tujuan untuk geudidik kamoe bisa hidup mandiri deh. Geuyue mita keureuja bak kamoe. Lagée nyan, ma. Jadi pajan. Lamari-lamari lam kama gohlom teupinah kiban nyoe. Lamari kamoe tinggai inoe mak, teumpat éh kamoe tinggai inoe. Bah keu kamoe meuudeb-udeb. Nyoe teumpat éh nyang tinggai inoe mak, meunyoe peureulée éh nan éh jungoe ayah na masalah. Tanyoe biasa meunyoe Kadang-kadang aneuk tanyoe ban meukawen, aneuk tanyoe linto deh di Medan. Di ketika sibuleuen inoe di rumoh tanyoe, kemudian dibawa oleh suaminya karena tugas di Medan. Umpama nyan teumpat éh tinggai, nyan hana peue-peue pre teumpat éh ha, gop jeuet nyan. Pakak yah-yah aju. Malam nyoe idéh dak éh. Hana seorang anak yang tak mengizinkan hal itu. Nyoe adék-adék lagée nyan cit dek tanyoe nyang ka geumé lé lakoe tanyoe dek. Apabila na tinggai teumpat éh, na tanyong lé mak tanyoe jeuet mak éh, mak éh ju mak. Laju ayah-ayah inan. Tapi ingat, bék meutabu-tabu mak Iranuk inan. Kontrol biôh geuh nyan. Jadi deungon telepon aneuk tanyoe, nyoe aneuk ka maén lam kama kah? Hana. Eh, yu. Pakon mai? Hana beurani tanyoe teungku. Teumpat éh aneuk tanyoe. Aneuk tanyoe digulé-gulé ateueh teumpat éh tanyoe. Bék kheun bak jih. Gulé-gulé jih nan. Nah ya, ka jeuet. Peutron keu aneuk nyan bunoe watée nyan ibu bapak deungon dua bantai kopék, dua bantai guléng ngon ija limbot. Dari rumoh tuan nyoe dek serba salah. Tanyoe nyang tatron dari rumoh tuan serba salah. Apalagi inong tanyoe aneuk sidroe. Han tatron hana. Tuan tanyoe sang-sang tanyoe hanjeuet leubeh kureueng ngon mak tuan tanyoe. Até han tatron tanyoe mah hana meurasa bebas. Nyang jeuet keuboh pikeran tanyoe meulintée nyang tatinggai rumoh tuan nyang keu inoe. Tapi adik-adik lôn tuan perlu kalian ingat, perlu kalian ketahui, apabila kalian ingin meninggalkan rumah mertua kalian, dak jeuet, berusahalah ketika kalian turun dalam posisi dalam keadaan baik-baik saja. Nyoe beuingat deh. Walaupun umpamanya tanyoe lheueh mupake ngon adék inong tanyoe, kadang teungoh hana mangat tanyoe ngon mak tuan tanyoe, bék watée hana mangat nyoe tatron. Pajan cit, peuteun 2 buleuen, 3 buleuen. Butuh ureueng cit tanyoe, ha, ureueng cit inong, ha. Bék jiôh lôn peugah. Tanyoe rumoh mak tuan tasewa keudè tanyoe pat laén tinggai ngon inong tanyoe inan. Kemudian inong tanyoe meungandong, meulahé, teutap rumoh mak tuan cit tapuwoe. Atau meunyoe setidaknya mak tuan tamé keunan untuk jak kalon aneuk tanyoe. Tanyoe peucarông tanyoe. Iklik aneuk, peue tacok, peue tacok. Li Han tateujeuet woe lé singoh. Dak teujeuet woe, malée tanyoe ngon ureuëng lingka singoh. Meunan jih, peuteun. Gutu. Minta izinlah kita kepada orang tua kita, mertua kita, nyoe yah lôn, oh lôn lakée idin untuk siat. Meunyoe hana berhasil singoh kubalek-balek. Buleuen 2 buleuen, 3 buleuen, 4 buleuen lheueh tameukawen. Na kadang meuhot inong tanyoe bak tanyoe, nyoe bék sagai awak nyoe tinggai kama awak nyoe, pantang awak nyoe tinggai kama awak nyoe. Meunyoe kamu Peuteun. Bék éh inoe, Ibrahim. Bék éh inoe. Éh barô. Kon kabi inoe hana kubu éh barô. Inong akan bak babah, inong meu'éh inoe, meu'éh inoe, ke pujoe éh ju. Alo ju ti meu'éh inoe. Mak lôn, ah, dibaneng nyoe. Dan lagi nyan tanyoe cit keu agam. Tak boleh kayak gitu. Bersemangat, hana ibi. Dan jangan ceritakan tentang itu sama menepuk air di dulang terpercik ke muka sendiri. Sama lagée tameuludah watée. Peuteun. Jangan kita umbar aib dan Tapi di depan orang nampakkanlah bahwa suami kita adalah Arjuna kita. Ya nyan. Dan tanyoe lakukan lagée nyan. Tabuka aib inong tanyoe bak ngon-ngon tanyoe. Tapi seminggu 2 minggu kemudian, nyan cit tahayum. Nyan cit likot ronda tanyoe. Ngon Aneuk muda nyan bunoe ngon inong. Lagée nyan geubuka pintoe, sigohlom tamong. Sigohlom tamong lam rumoh. Geukheun watée nyan bak inong nyan. Jeuet. Kah bék kawoe bak mak kah, lôn aku mak lôn, kah bék kawoe bak ayah kah, lôn aku ayah lôn. Meunyoe teukeudi hana tanyoe singoh, tueng tupah tanyoe. Diri. Dah, tamong lam kama. Sibuleuen lheueh kawin. Tamong, kemudian lheueh nyan ibu bapak, berjalanlah dia tinggal di rumah barunya selama 1 bulan. Bèk keureuja bangunan kah, gasa jaroe kah, teungoh keupeue lom, sibuleuen dua buleuen baru ka meukawen, ka lagèe tapak gaki, keupeue lom. Kon lagèe nyan bang, lôn peureulèe, hana bisa doh, kon peulaén doh. Kamoe hana kamoe teurimong. Keluarga nyoe bang, kalau hana biôk, memang uang itu bukan segala-galanya, tapi tanpa uang kita akan sulit mencapai kebahagiaan. Kin kan? Memang péng kon segala-galanya, jeuet, memang péng bukan segala-galanya, tapi tanpa ada uang, Ya. Kecuali beurani tamong lam laôt, pura-pura duek lam laôt na. Ramé awak nyoe lagèe nyan peulaku ha. Sakai duek nong mandang-mandang, nyang kali. Nyan pri. Tapi kalau Pak Buan dihilang, habéh tu. Anggura kan? Jadi, maknanya begini, memang uang itu bukan segala-galanya, tapi segala-galanya kehidupan di dunia ini. Hana bisa. Uang bukan segala-galanya, tapi segala-galanya yang ada di dunia itu mesti na. Jadi udép meurumoh tangga hana péng, ma inong kon tincu babah katanya. Tapi inong nyoe bunoe hana tincu, sampai bak saboh malam sebulan penuh dia tinggal, teringat agam nyoe bunoe. Peugah bak inong, "Dek, rasa bang kon raseuki tanyoe kon inoe karena dikaju." Mapak cit. Umpama nyoe bahasa tanyoe, kadang raseuki bang kon di gampông nyoe bah keu bang. Meunyoe kana dua baki kutinggai lom. Bah ku kujak mita ilée. Akhirnya ibu bapak ka jeuet, ka jeuet. Nyan singoh beungoh bungkôh bu, berangkatlah seorang suami dengan adik antarnya pandangan seorang istri. I gata tameudoa keu lôn meutuwah, ilôn pih kumeudoa keu gata. Gata beuseutia bak ulôn, lôn pih akan seutia bak gata. Sampai peugah lé inong watée nyan, "Bang, apabila nanti di tempat pekerjaanmu kau temukan seorang wanita lebih cantik daripadaku, Bang, jangan kau lupakan istrimu yang senantiasa selalu berdoa kepada Allah untuk keselamatanmu." Apabila uroe menanti kepulanganmu di pintu ini, Bang. Oke.